Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngiring padiah Fatihah juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadiah tiang pelungguh sami aru kican bantuan syafaat di akhirat. Al-Fatihah. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض عن يمينها وشمالها وبرها وبحرها أينما كانوا شيء لله لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan tepelihara Allah Taala lah rugu-rugu dunia, rugu-rugu akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat. Serta tiang pelungguh sami mudah-mudahan kita sehat walafiat Allah Taala. Panjang umur, tetap iman Islam, tauhid makrifat, kican rezeki halal malik barakat. Al-Fatihah. Almarhum Tuan Guru Fadil Tahir sekalian, Fatihah. Kari sekali, nama so ninggal maupun so mati. Mudah-mudahan kican taosolah Allah Taala dalam kubur sebagai taman mencuruk atau di dalam akhirat. Sama sehirup, mudah-mudahan kita sehat walafiat Allah Taala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين، آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أركان الصلاة أي فروضها أربعة أشياء بجعل الطمأنينة في محلها ركنا واحدا. Masih tangiring ya kapapar atau kaji masalah saq teparan aran sifat atau haiat saq teparan aran sembahyang. Lantaran kembe? Lantaran Allah Ta'ala bemanik dalam Quran. Ahlaka bis salat wastabir, manik Allah Ta'ala. Pade sembahyang, laguq lintang saq sembahyang wastabir, nahnu narzuq, muq lintang saq sabar, ya jalanan ibadah. Muq sabar, nahnu narzuquka, laun aku ya iliq masalah rezeki. Tanggung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, make napi saq tebaos aran sifat atau teparan aran haiat sembahyang? Haiat sembahyang niki kelakuan atau care entat sembahyang. Lantaran tiang pelungguh sami timaq sembahyang kadang-kadang ndeq man taoq nentang kadang-kadang. Nah, ie lantaran kan ndeq makbul atau ndeq terimaq doa kadang-kadang di dalam sembahyang. Lantaran ndeq man ie atau ndeq man care yaq wikan cara tiang sembahyang tiang pelungguh sami. Nah, napi kene saq teparan aran sembahyang? Sembahyang tiang pelungguh sami, tanha anil fahsya'i wal munkar, leq entat saq ngiring sembahyang niki, ie jari balaqat, ie jari iraqat. Yaq gaweq solah, ie jari balaq gaweq salaq. Aoq laguq tetep sembahyang anak masih bae sambil nyempatin, atau masih bae sambil di sini. Ndeq man ie entat sembahyang. Nah, lamun memang tetu-tetu atau betul-betul sembahyang, insyaallah pasti tejagaq sembahyang, pasti tepeliharaq siq sembahyang dunie maupun akhirat. Lantaran sifat sembahyang niki, hakikat pada sifat sembahyang niki, nyawe teparan sifat. Ati niki teparan asma sembahyang. Af'al adalah badan sembahyang, adalah af'al sembahyang. Akal itu adalah zat sembahyang. Nah, ie teparan aran zat, sifat, asma, af'al. Badan teparan aran af'al sembahyang, aten teparan aran asma sembahyang, nyawe teparan sifat sembahyang. Akal itu adalah zat sembahyang. Ie kene araq kaifiat bodo care dalam sembahyang niki karena terdiri daripada zat, sifat, asma, af'al sembahyang. Nah, serte sembahyang tiang pelungguh sami, ie saq tepadein, ie teserupain sembahyang tiang pelungguh sami. Maraq ruen tiang pelungguh sami sembahyang. Nah, lamun ndeq beruen tiang pelungguh sami, ndeq man sembahyang. Kadang-kadang saleq emosan sembahyang ndeq tiang pelungguh sami, lantaran ndeq ie ruen dait tiang pelungguh sami. Nah, lamun wah ie ruen sembahyang tiang pelungguh sami jaq, insyaallah sembahyang niki ngerep. Laguq araq sawat ruen tiang pelungguh sami, lantaran ndeq man ie entat ngiring kerian atau gaweq sembahyang tiang pelungguh sami. Nah, make sembahyang tiang pelungguh sami, nah, ie saq ngelapor, ie bebaraq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tiang pelungguh sami melinggih mele gedeng. Laguq sembahyang tiang pelungguh sami tebalik siq Allah Ta'ala, kuasen Allah Ta'ala, ie balik ruen sembahyang tiang pelungguh sami, maraq ruen epin dengan saq begawean ruen sembahyang. Nah, ie jari matur, ie jari bebaraq, ie becerite jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq demen wah jam 4 araq subuh. Ie ulun taek pahalen sembahyang tiang pelungguh sami. Sugul jalan ubun-ubun ataupun ape aran, semanget. Taek tenang tandur cahayen tiang pelungguh sami, cahayen sembahyang. Memarek jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ape ndeq mamaq anu? Ai maruen, epi ruen, katu ikang. Maraq ruen Amaq Muhammad, ruen lantaran Amaq Muhammad sembahyang. Mbe eleq? Kaifa taraktum ibadi? Kan kembe jaq panjak tu baru kembelin. Taraktum ibadi bis salat, taraktum ibadi bil zikri, taraktum bit tasbih, taraktum ibadi bil Quran. Oh, baru panjak ya Tuhan dekaji. Mukbilin araq betasbih, araq saq zikir, araq saq bace Quran, araq saq bace takbir. ya baru kebirin dia Tuhan dekaji. Sadaqa abdi, mun tetu panjak aku. Nah, lamun jangke taek malaikat memarek jok Allah Taala, masih tiang pelungguh sami merekut di tipah. Di naraq man pembalik kan. Jangke jam 4 masih doang mesari, malaikat toh taek wah siap. Dateng-dateng tu malaikat, "Assalamualaikum, waalaikum. Kaifa taraktum ibadi?" Kan kami je panjak paku, "Taraktum ibadi fil marqud." Selapuq panjak tu kaji masih merekut dan di tipah dari mentuh. Kadzabta, sadaqa abdi, bulan dekat tu panjak aku, manik Allah Taala. Nah, jadi sendeqman memarek Allah Taala, memarek malaikat jok Allah Taala, kadin tiang pelungguh sami lah. Ngiring mentangi, wah ngiring siap tiang pelungguh sami istighfar, wah siap tiang pelungguh sami siap anti waktu. Sementara saq dateng waktu mutahajud, sandiman witri, sila witri, saq jam 4 tu masih. Waktu dengan tahajud atau witri. Laguq witri doang itu, mana jam 4 ini araq pengoe tetisah dan ditipah. Salatul laili li wahsyatil qabri walau rak'atan, manik Nabi. Sembahyang serakaat tengah malam, sepir malam, walau rak'atan, walaupun jarak serakaat yang gawe tengah malam, li wahsyatil qabri, walaupun semeter kali 2 meter kubur niki, insya Allah nanti kita inggalan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Kekayun galang kubur sila. Sembahyang mana-mana serakaat tengah malam, sipir malam. Ampun dinaraq dengan kita, itu saking mule tiang pelungguh sami berhubungan langsung dait Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq toh tedur sisai, ndeq toh bareng disisai dinaraq dengan becingak. Nah, tu tau dadar ibadah berbeda apa? Berembe kasih ketidak apa tetu. Lamun ini bani sengiring ke malam dan pelungguh sami. Ketakut tekan aku ni. Apa takut? Aran malaikat teturunan si Allah Taala setengah malam selapuq teturunan. Kelining panjak Allah Taala, mbi taoq dengan betasbih, mbi taoq dengan betasbih, mbi taoq dengan baca Quran tengah malam, kelining malaikat. Nah, lamun wah dait dengan sembahyang, dengan betasbih, dengan zikir tengah malam, sipir malam, aja ni hadiah doang. Mun pekelah keletek si malaikat sing teduh. Ente teduh, betul tezikir. Saq tesimaq, saq tesaksian bacaan zikir, bacaan tasbih, baca Quran, si malaikat. Begitu setengah malam ya, sembih tangan besari, ada dulu. Suhiral lail farihan nahar, manik Nabi. Lamun meli seneng kejelu, jage-jage leq kemalam. Nampi kemalam to jage, dunie ibarat malem, akhirat ibarat kejelu. Nah, make jage leq kemalem. Bimane dunie, walaupun berembe kekapit, berembe pasti tetonjok, pasti teleket siq dunie. Berembe kapit tejaga diri, ya. Aran dunie jari liwat. Musim mangkin pasti tetonjok. Nah, di samping itu, ya kan, banyak-banyak kena sampun, banyak-banyak teristighfar, kuli injuk Allah Subhanahu. Boro-boro kita memekok, siq mekok, siq merdose. Lampaq, siq lampaq, siq merdose. Nah, berembe kene rue sembahyang saq tepadein dait tiang pelungguh sami. Sembahyang seno maraq manik Rasulullah, "Wa syubhatis salat bil insan," lantaran gangga sembahyang seno tepatuhin, tepadein rue dait tiang pelungguh sami. Sembahyang niki. Karena sembahyang niki ibarat tiang pelungguh sami roah. Kan lamun undang jamaah atau undang tuan guru, undang ulama, jamaah batur lueq, kan wah siap pasti kandoq are, wah siap pasti siq mi, wah siap pasti kandoq jana, wah siap pasti kandoq manuk. Jadi untuk temu. Allah Ta'ala wah undang kene. Hayya 'alal falah, manik Allah Ta'ala. Aneh maeh pade sembahyang, manik Allah Ta'ala. Manik tukang kamat, qad qamatis salat, wah rapet teni waktu sembahyang aneh. Nah, kembeq dengan kamat, jaq ndeq saq beleq-beleq uni saq barang dengan bang. Dengan bang ye sunat karin beleq uni ni, lantaran mergen bang sunat beleq uni ni, lantaran dengan jaoq ye kebempiti. Dengan saq masih tedem, dengan saq masih tubangket. Jadi cerite entan araq waktu ikan sunat dengan atasan bang, dengan atasan taoq tukang bang, kadin saq solahan suare, kadin saq beleqan uni. Ye tesunatan. Nah, lamun wah bang kamat jaq kembeq tesunatan beleq uni ni, lantaran dengan waktu ye tiraq. Qad qamatis salat, menurut nahu teparan qad taqrib, bunin teparan wah rapet waktu ye sembahyang. Nah, jadi qad qamatis salah, wah rapet gati. Nah, ye kendit sunatan, ye ngalik tukang kamat ni, kedar satu leq sade dengah dari jamaah suatu nu. Nah, ye kendit sunatan beleq uni ni. Nah, make mbe kene sunat atau sunat haiat, sunat ab'ad saq araq leq dalem sembahyang ketesuruq, nyekan ibarat dengan begawi Allah Ta'ala, mbe tasbih wah araq dalem sembahyang, mbe tahmid wah araq, mbe zikir wah araq, mbe tahlil wah araq. Mbe tasbih wah araq doang, mbe puji, mbe doe wah araq leq dalem sembahyang. Serbuk wah araq, sie wah araq, kandoq jangan araq, kandoq nangke araq, kandoq kolor wah araq, wah susah dengan temui. Make Allah Ta'ala pun empuh iraq tiang pelungguh sami, wah lengkap tu leq dalem sembahyang, kan betemui Allah Subhanahu Ta'ala. Ketetemui siq Allah Ta'ala dalem sembahyang. Mele zikir, mele tahmid wah araq, mele doe wah araq, mele tasbih wah araq leq dalem sembahyang, kendeq saq kurang bau-bauan. Ani tu, tiang pelungguh sami mele bau-bauan saq bebegean. Iyyaka alhamdulillahi rabbil, doe wah araq ni. Wah tesodoqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala doe. Kendeq saq kurang. Nah, jari teparan aran sunat haiat, ape kenen haiat? Entat saq ngerumi aran, entat saq angkat imam, entat saq ruku, entat saq sujud, entat saq tokol. Ie aran sunat haiat, entan carat ye sembahyang. Lamun sunat ab'ad, biruen, maraq entan tahiyat, entan tokol tahiyat, entan bace tahiyat, sunat ab'ad. Lamun ketinggalan ie, sunat tampel siq sujud sahwi. Biruen, sunat ab'ad. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sunat ab'ad leq dalem tahiyat awal. Sunat ab'ad lamun leq tahiyat awal. Nah, lamun mati, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sunat tampel siq sujud sahwi. lamun madiq leq dalem tahiyat awal. Tam bace tahiyat sunat ab'ad. Entan saq tokol bace tahiyat sunat ab'ad. Nah, make lamun madiq salawat leq dalem tahiyat akhir, Allahumma shalli ala Muhammad, ndeqn sah sembahyang. Lantaran kembe? Termasuk rukun sembahyang tahiyat salawat tekanuni. Ndeqn sah sembahyang, lantaran kembe? Tame dalem rukun dalem tahiyat akhir. Nah, lamun leq tahiyat awal temadiq tahiyat, temadiq salawat, sunat tampal sujud sahwi lantaran sunat ab'ad. Wa ala ali sayyidina Muhammad, kendeq bace dalem tahiyat awal, makruh. Nah, kembeqan makruh bace tahiyat awal wa selawat jok keluarge, mabniun lit takhfif, pun ini ibarat yanah, kadem saq jelap tulak bait rakaat, ie kembeq kesulitan bace. Wa ala ali sayyidina Muhammad, dalem tahiyat akhir, lamun madiq anu jaq ndeq tame rukun, laguq sunat tampal sujud sahwi, lantaran sunat ab'ad dalem tahiyat akhir, salawat jok Nabi, tite Nabi, salawat jok keluarge Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Memadiq dalem tahiyat akhir, sunat tampal sujud sahwi. Lantaran kembe? Sunat ab'ad. Wa ala ali sayyidina Muhammad dalem tahiyat awal, nanu jaq ndeq kesulitan bace, makruh, ane wah bace makruh, ndeq mauq pahale. Lantaran kembe? Kadem saq jelap tulak bait rakaat, bait rakaat saq lueq masih lain. Ie kendeq kesulitan bace dalem tahiyat awal. Lahir tanda. Kendeq selapuq boleh bace lamun tao nengkurangi. Lamun tetik doang. Adeq separuh julu, laun tot setutuq tahiyat awal akhir anu. Kali satu tot muat pahale, satu tot muat pahale, muat tadi rumah keru. Kali sejelap tulak bait rakaat. Lahir rot ada jawab ini. Nah, nu masalah teparan aran sunat ab'ad. Ape kenen ab'ad? Setenge langan ndeq fardu. Dikene sunat ab'ad. Saq ndeq wah adiq, ndeq wah adiq kerian siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun madiq begenti siq sujud sahwi. Nah, make sunat hai'at, mbe teparan aran sunat hai'at? Usalli fardaz zuhri. Allah. Entan saq angkat imam menu teparan aran sunat hai'at. Andin ndeq angkat imam, Allahu Akbar, beselekot, kanggo masih. Atau Allahu Akbar, nah, mun tegah doang. Kanggo, laguq kendeq harapan baq pahale jaq. Kendeq harapan kanggo nu. Laguq ndeq mauq pahale. Nah, jari entan saq angkat imam dalem takbiratul ihram, nu termasuk sunat hai'at. Andin ndeq angkat, ndeq tetuntut sujud sahwi. Andin ie tampel sujud sahwi, batal sembahyang. Lantaran kembe? Barang saq ndeq tetuntut tampel siq sujud sahwi, sujud sahwi. Lalu sunat hai'at ni teparan. Nantang saq kene. Aku sembahyang fardu zuhur empat rakaat. Ape aran nu? Rukun. Rukun. Rukun aran. Aku sembahyang fardu subuh. Rukun. Entan saq angkat imam adalah Sunat hai'ah. Nah, maka antara rukun sembahyang dait dicampur ni. Laguq rukun sembahyang seno araq taoqn tewajiban tertib, araq ndin tewajiban tertib. Ndin wajib tertib selapuq rukun sembahyang. Sambil saq wajib tertib ni rukun sembahyang ni, Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, tahiyat, salawat, salam tertib, iye wajib tertib. Nah, lamun niat nganjang takbir, ndin wajib tertib ni. Ndin wajib, nah, coba dalil atau bukti tentang ndin wajib tertib. Piran berniat sembahyang? Piran berniat, apa gawe yang paling julu sembahyang? Kan nganjeng bau gawe. Dia mau nganjeng apa bau gawe? Takbir. Bitung berniat nomor telu tu kulo niat. Lamun berukun apa ni? Niat nganjeng, ya. Ndeq wajib tertib jari dulu lamun bau gawe lain. Lain praktik kalau mau berukun jaq, niat nganjeng bau pejulu. Lamun sembahyang apa bau pejulu? Kan nganjeng bau pejulu. Jolim takbir, jolim berniat. Apa ni teparan meno? Cuma nie saq telu meno wajib bareng, ndin wajib muqaranah, kunin bahasa Arab, cuman bareng doang, ndin wajib tertib. Denggrong balen sembahyang ngejari ya. Wajib bareng doang, wajib muqaranah saq telu. Niat, nganjeng, takbir, Fatihah, tahiyat, ini wajib tertib. 10 wajib tertib, saq telu ndin wajib tertib ni. Wajib apa unin teparan? Wajib muqaranah unin teparan. Wajib bareng saq telu bareng tadi niat nganjeng tertib, saq 10 ye wajib, itu wajib tertib. Nah, make rukun sembahyang ni, ye kan bebase Rasulullah, "Wa syubhatis salat bil insan karruknu kara'sihi." Make rukun seno, ie pun binean misalan otak tiang pelungguh sami. Jam berembe timaq teruk, timaq jari manusie. Bodo yawan, ndar otak akan berembe rue. Ngumparan no pocok, oh, pocok di bani. Nah, aku jerot mentara dulu. Mentara dulu, Pak. Nah, ini sembahyang masalah mentara syarat. Ini ya. Dia sah sembahyang mentara syarat. Nah, ye kan syarat itu teibaratan siq Rasulullah, ibarat otak tiang pelungguh sami. Syarat sembahyang, syarat suci, langan leq due hadas beleq, hadas kodeq, oleh sah sembahyang, wudu, terus bersuci. Syarat wudu. Laguq ape kene suci daripada due hadas? Sucian diriq, ya. Malik sucian diriq langan leq dose beleq, yakni ketaon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikat taon, hakikat hadas kodeq no, ndeq taon diriq, ya. Hakikat hadas beleq no, ndeq taon Neneq. Nah, jari antare saq due no, wajib kade taon diriq, kade taon Neneq. Lantaran kembe? Lantaran taon Neneq no terhenti taon diriq. Mende taon diriq, mende taon Neneq. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah, man arafa rabbah kullu lisani. Lamun wah taon diriq, insyaallah ie tandreng dengan taon di. Lamun wah taon Neneq jaq, kullu lisani, engkah taonian lemaq. Engkah taonian diriq, engkah taonian Neneq. Nah, ie kan tasyaratan suci daripada dua hadas. Nah, ye farruknu kara'sihi. Nah, rukun seno dimbine maraq entan otak tiang pelungguh sami. Lantaran ape-ape lamun ndeq bedoe otak berembe rue. Demen serew, ndeq demen. Nah, perlu seperti otak yang bagus ya. Wasyartu kahayatihi. Nah, lamun syarat sembahyang, nah, ye temisalan barang talirup tiang pelungguh sami. Timang bedoe otak, timang bedoe awak, lamun nyawe ndeq araq aparan. Kan mati unin paran. Wih, dengan mati tidak bani liwat, dengan mati di, takut. Apa lagi, nah, itu ndeq bedoe nyawe berembe. Kan mati unin paran. Nah, sebenarnya juga sembahyang lamun ndeq bedoe syarat, mati sembahyang sen, ndeq irup sembahyang. Nah, perlu tiang kali syarat sembahyang. Wal ba'du ka'adha'ihi. Nah, make maraq entan sunat hai'ah, sunat ab'ad, maraq entan tahiyat, maraq entan sholawat, maraq entan kunut. Apa aran sunat a'dha'ihi, kayen awak. Temiselan maraq entan awak. Timaq bedoe nyawe, timaq bedoe awak, timaq bedoe otak, laguq awak ndeq bedoe, itu udah manggung otak. Ndeq araq. Nah, ye kan sunat ab'ad nu temiselan maraq entan awak tite. Wal hai'atu, nah, make maraq entan sunat hai'at jaq. Dia berarti tentu misal kasya'rihi, misal bulu. Sunat hai'atan. Angkaq lamun mele ndeq sunat hai'at gawe. Ndeq budi bulu ta. Merata rohai, timaq bulu bekaling main bal rohai doang. Ndeq budi bulu. Lah akhirat demen. Boya ndeq budi bulu. Di dunie bendek demen. Mun nyuruh tanpa seru lah. Apa telakin akhirat? Iya kan? Perlu teliti aleq syariat, perlu teliti aleq hai'at, perlu teliti aleq ab'ad, kadin awak sembahyang bedoe, kadin syarat, apa aran, bulu bedoe. Kadin saq beperempar belo, angkaq Afrika, tejalan sunat hai'at, kadin saq belo bulut di akhirat. Terus tidur tao kan. Mele konten bulu jauh dia ndeq gawe syariat, ndeq anu. Sunat hai'at. Kadin daraq bulung, kadin dopak lemaq to akhirat. Nah, ye kan sembahyang no, temiselan maraq entan tiang pelungguh sami. Jari bagus awak sembahyang, bagus bulung sembahyang, bagus otak sembahyang, bagus awak sembahyang. Nah, ye kan temiselan sembahyang niki kayen tiang pelungguh sami, pade rue dait tiang pelungguh sami. Sembahyang niki. Nambe kan pade rue dait tiang pelungguh sami. Leq tata sembahyang niki adalah syariat buat nganjeng, lamun rukuk tarekat, lamun sujud hakikat, lamun tukun mari. Syariat takluk leq badan, tarekat takluk leq ati, hakikat takluk leq nyawe, maripat takluk leq berembe ruen. Araq ruen berbede tiang pelungguh sami leq sembahyang. Ndeq araq. Nah, lamun ndeq ruen same endi, wah sembahyang. Ndeq rukuk masalah, ndeq pade ruen. Ndeq sujud, ndeq pade ruen. Ndeq takbir, ndeq pade ruen. Nah, jari kan bebase ulama usul, "Fanzur ila nafsika summa taqili lil alamil ulwi summa sufli," base. Coba endeng-endeng diri, pikiran diri, ya. Berembe ruen ite, berembe ruen tiang pelungguh sami sembahyang, berembe ruen tiang pelungguh sami bedoe anggote, bedoe rage, bedoe cokot. Ye ruen jari sembahyang berembe kene ruen. Apakah bedoe cokot, bedoe ape atau berembe? Nu pade ruen di titik. Dengan sampun bercerita kan ahli zikir. Syekh Yazid Bastami dengan ahli zikir, ahli tarekat. Ahli zikir. Nah, jadi Syekh Yazid Bastami ni, "Au, kamu mati. Memang boyaq kanak," maksud. Sekedar tebilin doang di dengan soal berduka. Mutuis ni zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Odaq pezikiran tekubur. Dateng Mungkar Nakir. Ya, dah punya kebiti dengan coba. Mungkar Nakir. Usire rante rapet Mungkar Nakir, sira odaq pezikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Rindu bae. Usai jam kedua dia, Mungkar Nakir sing korek. Dah penuh jawaban dia. Mula-mula ni jogang, mula balem jogang, semua balik rumah itu, mun balik rumah itu, susah isin, kita pelayu ni. Araq bilin adeq, kalau tahu anak tu, dia. Bin balik tu ketua. Ya araq dengan mati irup malik menu. Dengan araq jaq mati irup malik, cuma zikir seno tepadein ruen, maraq ruen ni, maraq ruen ni. Al kalimatu kal jasad wala yantafi'u illa birruh. Lantaran kalimah la ilaha illallah seno teumpamean maraq eteq saq sebut kalimah la ilaha illallah. Karam zikir, ie ruen zikir leman ni. Bodo awak, bodo otak, bodo itu, ie ruen zikir. Tekuasen Allah Taala. Lamun pacu sembahyang, kembali beraq ruen titi. Lamun ndeq pacu sembahyang, jaq bereng doang, bedoe. Zikir bereng, sembahyang bereng. Ndeq pacu ruen titi. Angkaq mudah-mudahan tiang pelungguh sami taoq sembahyang, teliti sembahyang, teliti zikir. Au, ape jaq kene tarekat seno? Tarekat seno bimakne jalan. Jalan ojok kembe tarekat seno? Jalan ojok lauq, ojok daye. Tarekat seno qurbah, ni jalan saq rapet jok Allah Taala. Ie kene tarekat. Udah lain takut dong, oh, tarekat ini paling rapet tuh. Takut dengan zikir. Qurbah, jalan terapet jok Allah Taala. Kadi la ilaha illallah. Nafi lil jins mulghah la amala laha minal i'rab, unin nahwu. Lantaran lamun tebace sekali la ndeq beramal leq jok bimbi. Nafi lil jins, segale sesuatu ndeq araq sama sekali. Dateng dengan saq zikir pun masih ndeq araq. Ie kan suci dengan zikir tu. Nah, kembe lantaran ie zikir, ndeq araq, maput lagi dalam zikir. Lantaran sai sebutan meno. La ilaha illallah seno, la ilaha illallah. Lamun luar nabi dalam je, lamun luar tamu dalam kalimat le. Ie kan makna siq dengan tarekat kene, la maujud bihaqqin illallah. Makne hakikat ndeq naraq dengan begawean kecuali Neneq. Ndeq naraq dengan zikir, Neneq. Angen anjok keton ndeq nuah angen anu nikane. Dong ite tiang pelungguh sami, mun zikir jesen pindah angen inangen, ndeq men tombok pindah. Baru juga mau kakak ndeq tombok pindah. Mun sembahyang, burung sembahyang. Pindah ke depan sewa, mau jadi yubit nyerempet. Nah, ie kene dan tarekat. Ndeq ngaku dengan tarekat, tuan zikir pendek. Ketujuan amal dan tarekat, amal dan tarekat tu dengan zikir. Tidak wajib zikir jaq. Ketujuan. Dengan tarekat tu amalan zikir. Nah, mau kelempatan zikir, demen doang ke arep terus mak ie zikir. Oh, tahu dia zikir lah sini. Iya, kira tarekat ni jalan rapet juk Allah Taala. Lamun syariat, apa kanan syariat? Khaufan linnar wa tama'an lissawab. Jalan pete pahale, kadi pejoq ahli neraka. Semeni gawe, semeni mau pahale. Semeni gawe anu, semeni gawe dosa. Nah, nu syariat aran. Semeni gawe, semeni pahale, meni baca kudus. Sekian. Jadi sekali bukan dengan sekian dosa. Khaufan linnar wa tama'an lissawab. Lamun tauhid apa kena? Waslah jalan ya sampi. Di mana tauhid jalan satuan sopoan zat sifat asma af'al melalui tauhid. Itu para ngaran waslah tu ni para. Ni jalan sampi. Pada mau tak merari. Tidak ada sampi juk segini ada senina. Akad nikah dulu. Waslah ni tepara. Lamun tu akad nikah kan sampai juk senina. Malik ni sampai nuju kita juk semamu. Nah, nu aran waslah. Entah akad nikah nu. Makrifat apa kena? Membeda antara muhdas dan kadim. Ni aran baru, ni aran kadim. Iya gawe nu. Nah, jadi dalam sembahyang pun wajib pada amalan sampatan nu. Di taun digawe ya. Lintang bepesali syariat aran, lintang saq berniat tarekat aran, lintang saq tujuan Allah Taala hakikat aran, lintang saq pekelin batal dait sah. Nah, ni aran makrifat aran mali atau ndeq? Nah, araq mali salah sopoq jadi sah sembahyang. Dinara tetati. Angka itu yang berbuat satu dengan tak diketahui bahkan bisa masilah. Ayo buat ponggo lah, kau terasa berat. Buat gawe lah, kau itu hamba lah. Berbuat satu dengan tak diketahui. Sidi Islam. Allahu Akbar. Nah, jadi pegawean seno malaikat dateng dengan di empat doang ini ya. Ah, bukan tarekat baik. Tariqatul hijrataini ila sa'adatid daraini. Daraini. Jalan tarekat tu jalan pindah penyakit dunia ke tamu bahagia dunia. Jalan pindah penyakit akhirat ke tamu jok kesenangan akhirat. Nanu bentuk tarekat ndeq napa zikir. Lo kebanyakan para tarekat dengan momo tezikir bae, saya cukup lu senine lem bau kesokaban dengan tepalek lem semama tezikir sing kanggu. Lalu petaan beli terbang di tanggung ngaji. Itu enggak, nanti nak udah bertarekat bekas pakaian robek. Ya betul anu becangkir hebat ndeq modern. Make kadu harus solah. Lagu ni dia bertarekat, nanti pak mulai kecopo. Udah beli ngeras di tengah. Ndeqman bertarekat. Tarekat tu pada ni, kendeq lain nang tetanganan tengah. Udah misal nu lain dan nu kanggu. Nah, iya, beranjak amalan. Kadang saq meratakan hamba Allah, kocek, beleq, toaq, tanak, kadang saq patuh si tangan, si tangan nang. Lamun dengan makir tipaq, beleq tangan, beleq popo, saya beleq. Beleq popo, saya beleq. Sampai tidak beleq popo, belum. Tawangan nanti ya. Allah. Nah, jari nulah ruen sembahyang saq tepadein, saq tesurupain dait tiang pelungguh sami. Lamun ndeq pade ruen tiang dait sembahyang ajaq, ndeq sah sembahyang. Ie ketapik tiang pelungguh, kadi saq beroles tiang pelungguh sami. Umpame kelambi kayun, ndaraq betekan stoik. Ndeq tame teparejoq angen uni. Kayun robek, ndeq meli, meli saq solah bae. Semula juaq sembahyang, apabila robek kan sah sembahyang. Lamun beripi robek lon selatan. Serepek kadaq sembahyang, ndeq sah. Robek lon selatan, telekung sembahyang dalam perasaan. Sembahyang amaran ndeq sah. Robek dalam sembahyang, oh, ni. Araq memandang rukun. Nah, iye gawe sembahyang seno, nyekan padein siq kitab atau siq Nabi, kadin saq pas dait ruen tiang pelungguh sami, kadin saq marek jok Allah Taala, kadin saq patuh ruen dait ite sembahyang tiang pelungguh sami. Wa syubhatis salat bil insan. Lantaran sembahyang te bine kire dait tiang pelungguh sami. Mbe kene ruen sembahyang pade ruen dait tiang pelungguh sami? Farruknu kara'sihi. Rukun sebagaimana otak tiang pelungguh sami, sebagaimana otak tiang pelungguh sami. Nah, make dengan sembahyang no, kendeq-endeq tegel sempat perkare ni. La budda alal mu'min, manik Nabi, arba'atu asya. Kadin tegel atau dengan mukmin seno, din bau sembahyang ndeq tegel sempat perkare. Dengan sembahyang. Nambe sempat.